Terminal Pal 6 di Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur menjadi salah satu tempat pengungsian warga nang rumahnya terdampak banjir. Gelombang pengungsi pun terus bertambah saban harinya. Mereka mengisi 103 kios kosong nang berada di terminal tersebut. Bahkan saking banyaknya pengungsi, mereka pun tidur di selasar jalan, termasuk nang baisian anak halus terpaksa maulah ayunan di los jalan. Terminal Pal 6 di Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur menjadi salah satu tempat pengungsian warga nang rumahnya terdampak banjir. Gelombang pengungsian pun terus bertambah saban harinya. Mereka mengisi 103 kios kosong nang berada di terminal tersebut. Bahkan saking banyaknya pengungsi, mereka pun tidur di selasar jalan, termasuk nang baisian anak halus terpaksa maulah ayunan di los jalan. Kepala Dinas Perhubungan Kalimantan Selatan Rusdiansyah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 19 Januari 2021 madahkan, Terminal Pal 6 Banjarmasin ini mampu menampung hingga 1.000 warga. Hingga wahini sudah menampung sebanyak 430 warga. Kemungkinan gelombang pengungsian, ujar Rusdiansyah, akan terus bertambah saban harinya, mengingat rumah mereka nang berada di sekitar kawasan Jalan Pramuka ini banyunya masih balum surut. Menurut Rusdiansyah, sebagian warga mengeluhkan sakit gatal-gatal, flu wan batuk. Namun untungnya tim dari Dinas Kesehatan Banjarmasin memberikan layanan kesehatan 2 jam saban harinya. Tapi kelihatannya bertambah-tambah terus nih. Ya. Tapi mudah-mudahan airnya juga kalau berkurang kira-kira bisa menahan penambahan itu. Siap. Mengeluh sakit, Pak, ini, Pak? Kenapa? Banyak yang mengeluh sakit. Ada yang sakit gatal-gatal, flu, ya batuk. Cuma kita 2 jam setiap hari dilayani oleh tim Dinkes dari Dinas Kesehatan Kota Banjarmasin. Tapi 2 jam ya, jam 10 sampai jam 12. Tapi tiap hari di depan kita kesiapan ruangan. Jadi petugas datang, jadi masyarakat yang anu, yang agak anu ya, ada sakit-sakit, kita arahkan ke posko kesehatan. Tiap hari dia 2 jam. Sementara itu, Wati, salah seorang pengungsi banjir, bersyukur bila selawas dalam pengungsian ada bantuan bahan makanan. Namun Wati berharap ada bantuan popok untuk urang dewasa lantaran mamanya nang sedang sakit sangat memerlukan popok tersebut. Terminal tuh, Bang. Oh, iya. Apa aja yang sudah pian dapatkan di sini? Nasi, nang putih, nggih, dari urang. Nggih. Apalagi yang pian butuhkan paling kada aja? Pertolongan apa yang pian butuhkan? Popok, nini, anu, anakku nih, nah. Oh, popok lah. Begitu jua dengan Eka nang mengharapkan bantuan popok untuk kekanakan. Warga Komplek Hikmah Banua ini pun jua mengeluhkan kurangnya persediaan banyu barasih sehingga kesulitan untuk membasuh dot anaknya. Kalau kondisi rumah saat ini masih selutut, dalamnya itu di dalam rumah, Mas ai. Kalau di depan komplek itu sampai pinggang. Apa aja yang sempat pian bawa? Kada sempat bawa apa-apa, yang penting anak aja dulu yang diselamatkan. Yang penting anak lah sama keluarga, kalau masalah harta tuh biarlah kayak apa. Selama mengungsi gimana, Bu? Apa kebutuhan makan-makan? Kalau makan ada aja dapat, tempat ya kayak gini pang, yang penting asal ada. Terus masalahnya air bersih aja yang kurang di sini. Apalagi kan kalau ada anak kecil, kasihan gitu. Nah, kalau mandi atau bikin cuci odotnya, kasihan kalau pakai air kotor. Jadi kekurangannya cuma air bersih aja pang di sini.